Halo teman-teman Budasim, salam rahayu, namo budaya. Saya Mayang. Kali ini kita sedang berada di kediaman Mbak Tri Utami atau kerap disapa dengan nama Mbak Iti. Siapa sih yang nggak kenal dengan Mbak Tri Utami? Namanya sudah sangat melekat dengan dunia kesenian. Dan ini adalah momen yang luar biasa untuk saya karena kali ini kita akan membahas tentang Sound of Borobudur. Apa dan bagaimana Sound of Borobudur itu? Kita langsung saja bisa ngobrol dengan Mbak Iti. Halo Mbak Iti. Halo. Halo, apa kabar? Baik. Apa kabar teman-teman Budazin? Salam rahayu, namo budaya. Namo budaya. Pasti teman-teman di sini masih penasaran dan ingin tahu lebih jelas apa sih Sound of Borobudur? Sound of Borobudur itu dimulai tahun 2016 ketika saya dengan teman-teman dari jaringan Kampung Nusantara melakukan sebuah kegiatan semacam community development di kawasan Borobudur, meliputi 20 desa di satu kecamatan Borobudur. Pada saat kami mengerjakan pekerjaan tersebut, bergaul dengan seluruh komponen masyarakat yang ada di kawasan, lahirlah ide atau gagasan tentang Sound of Borobudur itu. Sound of Borobudur dimulai dari ketika pada satu malam kami sedang membuka buku foto-foto dari Kasihan Cekhas kalau tidak salah, yang diterbitkan oleh Balai Konservasi Candi Borobudur. Ketika di buku Karma Wibangga itu tiba-tiba saya meng-capture satu relis, ternyata ada alat musik. Ternyata di dalam relis itu ada alat musik. Saya buka lagi, ternyata banyak alat musik itu. Tidak cuma satu, tidak hanya dua, tapi lebih dari 5 instrumen. Nah setelah itu kami tidak terlalu panjang berpikir, udah kita bikin aja dulu deh alatnya berdasarkan skala dari yang ada di dalam relis. Kemudian kami bikin 3 alat musik dawai bersenar, kalau di dalam bahasa musik itu namanya kordofon kategorinya. Nah setelah itu saya meminta khusus kepada Dewa Bujana untuk membantu saya di dalam mengkomposisi musik yang dimainkan dengan alat-alat baru yang diambil dari relis. Nah, lahirlah kemudian Sound of Borobudur. Kenapa dipilih Sound of Borobudur? Karena ini bukan Voice of Borobudur atau Song of Borobudur, tetapi Sound of Borobudur. Means ini adalah bunyian. Bunyian yang akan mengumandangkan atau menyampaikan pencapaian peradaban leluhur kita di masa lalu. Sudah berlangsung 13 abad, candinya masih berdiri, kemudian di dalam relis itu banyak sekali aspek-aspek keilmuan yang bisa kita tarik ke zaman sekarang. Dan karena saya seniman, khususnya berada di musik, maka saya melihatnya dari aspek musik melalui alat musik. Dan setelah 5 tahun, bergulirlah kegiatan-kegiatan Sound of Borobudur yang kemudian berkembang tidak hanya sebagai musik saja, tetapi merupakan satu movement atau gerakan. Jadi akhirnya Sound of Borobudur itu akan menjadi lokomotif yang digawangi oleh Dewa Bujana sebagai music director. Kemudian di situ ada juga Mas Purwacaraka yang mensupport full. Terus kemudian ada teman-teman dari musisi-musisi profesional dari Jakarta yang mereka mengkompos banyak lagu yang dimainkan dengan alat-alat musik yang ada di dalam relis candi. Nah, karena ternyata yang di dalam relis itu banyak juga alat-alat yang hari ini udah nggak ada, sudah tidak terdapat lagi, bahkan di Jawa pun nggak ada. Kita bikin lagi, kita rekonstruksi seluruh dawai yang ada di Candi Borobudur berdasarkan data arkeologis dari skripsinya Ibu Rosmani Kusumastuti dari Universitas Indonesia. Jadi melalui data arkeologis kami berangkat untuk merekonstruksi alat-alat, khususnya dawai. Ada 17 macam dawai
yang dicatat di dalam data arkeologi. Kemudian ada juga beberapa alat yang berupa gerabah yang memang harus dibuat ulang karena sudah tidak ada hari ini. Nah, itu tahap-tahap itu kami jalankan sampai akhirnya kami bisa mengumpulkan dan berkumpul dengan teman-teman musisi yang mau mendukung, dan hari ini sudah ada 12 komposisi baru yang dimainkan full dengan alat-alat musik yang ada di dalam relief Candi Borobudur. Kenapa sih Mbak I tertarik untuk membuat Sound of Borobudur? Secara pribadi, apa makna Sound of Borobudur buat Mbak I sendiri? Oke. Kalau tertarik, jelas tertarik. Kenapa? Karena ternyata Candi Borobudur itu untuk saya adalah repository data. Candi Borobudur untuk saya adalah perpustakaan, di mana perpustakaan besar itu jangan sampai kita masuk perpustakaan besar tapi hasilnya cuma dapat foto selfie di depan rak buku. Nah, kebanyakan orang datang ke Borobudur selfie-nya di depan rak buku. Padahal Borobudur sendiri adalah merupakan sebuah big library yang diwariskan kepada bangsa Indonesia. Nah, disitulah kemudian saya melihat dari aspek musik, ketika semakin dipelajari bertahun-tahun, ternyata ratusan alat musik yang dipahat di Candi Borobudur. Saya tanya sama arkeolog, beberapa teman arkeolog, adakah situs yang sejaman dengan Borobudur yang merekam alat-alat musik sedemikian lengkap? Ada 200 lebih yang ada di Candi Borobudur. Arkeolog menjawab kalau yang sejaman ada kemungkinan nggak ada. Yang merekam alat musik ada, tapi tidak sebanyak itu. Nah, berarti kan kita bisa melihatnya dengan perspektif yang lebih lebar gitu, bahwa ketika kami buka bikin mapping alat-alat musik yang dipahat di situ, itu masih sebagian besar masih ada dan masih dimainkan di 34 provinsi hari ini. Kemudian dibuka lagi, kita ketemu alat-alat musik dengan tingkat kemiripan yang tinggi di 40 negara. Terus kayak gini, di Borobudur ini jangan-jangan memang betul-betul dia merekam peristiwa-peristiwa kebudayaan yang ada pada masyarakat atau peradaban manusia pada saat itu. Dan melalui alat musik kita bisa men-trace, bisa kita menapaki lagi jalur-jalur keterkaitan antara bangsa Indonesia dengan bangsa-bangsa lain, gitu. Dan itu bisa dibuktikan melalui tingkat kemiripan alat musik. Tertarik jelas, dan saya rasa ketika kita melihat dari perspektif ini seharusnya seluruh anak bangsa ini tertarik, gitu. Karena kita akan bisa melihat bagaimana dulu leluhur kita itu menjalankan kehidupan sampai kita bisa membuat satu big library seperti Borobudur. Jadi arti sama Borobudur untuk saya adalah ini adalah satu tugas yang harus saya kerjakan terus menerus, dan saya nggak tahu kapan akan selesai karena dimensi Borobudur itu spektrumnya sangat luas, sangat besar sekali, sehingga kita bisa melihat banyak hal gitu loh di situ. Tidak hanya musik, kita bisa melihat kuliner, bisa melihat arsitektur, bisa melihat biologi, ada tanam-tanaman di situ. Banyak banget. Ada aspek astronomi, matematika, fraktal matematik itu ada di situ. Bagaimana super elit stupa yang di atas itu dilihat dari atas itu dengan ukuran yang sangat luar biasa. Ketika kita bongkar angka-angka yang ada di Borobudur, luar biasa. Borobudur itu big library. Jadi, wah ini ya harus dikerjakan. Gimana sih proses kreatifnya dari Sound of Borobudur untuk riset dan apa lain-lain itu kira-kira membutuhkan waktu berapa lama? Oke, total sampai hari ini saja dari mulai jalan tuh 5 tahun. Lama banget. Dan itu memang tahap yang harus dikerjakan dengan sangat sabar, karena jujur aja membawa Borobudur itu untuk saya
eh, saya harus sangat hati-hati, amat sangat hati-hati. Borobudur itu keramat gitu ya, pusaka, sehingga memperlakukannya pun harus santun. Membawa Borobudur itu caranya harus santun. Outcome-nya apapun tetap caranya harus santun. Bagaimana kita bisa menghargai mahakarya itu dengan baik, menaruh respect terhadap Borobudur itu sendiri. Tahapannya sangat panjang sekali, dari mulai riset, baca nggak selesai, mengumpulkan literasi dari berbagai keilmuan, mendatangi orang-orang yang bisa diajak diskusi terus-menerus dari berbagai disiplin ilmu, kemudian membuat rekonstruksi alat, nyari siapa yang bisa bikin alatnya baru, harus dicuning ulang, ngumpulin teman-teman musisi yang mau ikut, karena kita tidak dalam kerangka sedang bikin grup musik gitu kan. Kalau bikin grup musik, angkat telepon hari ini, besok grupnya udah jadi bandnya. Tapi ini bukan grup musik, ini adalah something yang jauh lebih besar daripada yang kita sebut sebagai sebuah grup musik. Dan tahapan-tahapan yang tidak pernah selesai itu memang sangat detail gitu. Dan semua harus dipikirkan. Jadi 5 tahun ini nggak cukup, dan saya bilang ini mungkin akan jadi pekerjaan saya seumur hidup. Menurut Mbak Ii, nilai apa sih yang ingin disampaikan melalui Sound of Borobudur? Pertama adalah nilai kebangsaan kita, bahwa kalau misalnya sekarang sering digaungkan sebagai slogan kembali ke jati diri. Kalau pakai kata kembali itu mesti tahu azimutnya. Misalnya saya mau pulang, harus tahu kan pulangnya kemana. Saya mau kembali, harus tahu kembalinya kemana. Kita harus menentukan azimut. Borobudur bisa dijadikan azimut itu. Nah, kenapa saya bilang adalah satu sebagai pesan kebangsaan? Jelas di situ, kalau saya sebagai seniman melihat alat-alat musik, bangsa kita itu adalah bangsa yang sudah melakukan perjalanan, melakukan tindakan-tindakan persaudaraan melintasi etnis, bangsa, dan kepercayaan. Itu jelas. Artinya hal ini juga bisa dilihat dari relis-relis. Relisnya tidak menyatakan sebagai orang India, tapi banyak menyatakan situasi yang terjadi di Jawa pada saat itu. Terus kemudian sebagai bangsa kita sudah toleran, yes, sudah. Dengan adanya orang main musik ensemble di beberapa panel, gitu. Kalau tidak ada toleransi, musik ensemble itu tidak bisa dilakukan. Main musik bersama itu modalnya adalah saling memberi ruang dan bertoleransi terhadap antara satu dengan pemain yang lain. Kemudian pesan kebudayaan itu kita tidak bicara hanya kesenian. Kebudayaan itu adalah seluruh aspek kehidupan yang dijalankan oleh manusia. Bahwa keberadaan Borobudur itu merupakan benchmark bagi pencapaian keluhuran bangsa ini. Dari sisi teknologi, dari sisi kehidupan, dan dari sisi spiritual. Itu yang perlu kita lihat supaya kita bisa melihat Borobudur dengan cara yang lebih baik, dengan cara yang lebih respect terhadap yang kita sebut warisan. Gitu. Warisan itu bukan hanya untuk disimpan, tapi untuk dipelajari dan dimanfaatkan, dipergunakan dengan seluas-luasnya bermanfaat, tapi dengan cara yang benar. Kalau menurut Mbak I sendiri, dari nilai-nilai yang sudah disebutkan oleh Mbak I tadi, gimana sih hubungannya dengan kondisi mungkin generasi muda saat ini? Borobudur itu bukan punya saya, bukan punya satu kelompok juga menurut saya. Bukan cuma miliknya para akademisi, bukan miliknya para penentu kebijakan, tetapi itu diturunkan, diwariskan kepada seluruh pewarisnya yang merasa diwarisi, ya.
Jadi ketika kita melihat Borobudur dengan hormat, memperlakukan dengan hormat, kemudian kita bisa menarik pelajarannya, itu seharusnya justru anak-anak muda ini yang sekarang mengemban itu. Gitu. Tapi kalau kita taruh Borobudur hanya jadi warisan masa lalu, anak-anak muda sekarang yang milenial nggak bisa lihat itu sebagai satu hal yang berharga. Maka dari itu butuh cara-cara atau strategi untuk mendekatkan kembali harta-harta ini, harta pengetahuan kepada anak-anak muda sekarang. Butuh cara-cara baru yang juga kekinian, nggak bisa pakai cara lama lagi, gitu kan? Nah, anak-anak muda ini kan sekarang hidupnya di dunianya digital. Ada banyak hal yang bisa dilakukan yang kami tidak bisa lakukan. Untuk angkatan saya ini analog, anak-anak sekarang digital. Ayo mari kita bersama-sama. Ada transfer pengetahuan yang kemudian bisa diolah gitu oleh anak-anak muda sekarang dengan ide-ide yang kekinian. Nah, itu yang bisa menyambungkan pekerjaan ini menjadi estafet. Pekerjaan yang kami lakukan bisa diestafetkan kepada anak-anak yang lebih muda untuk meneruskan kembali mata rantai peradaban ini. Dalam proses Sound of Borobudur ini siapa aja sih yang terlibat? Yang terlibat? Iya. Oke. Pertama sekali itu ada nama-nama berikut. Ada yang namanya Mas Kimpling, ada yang namanya Bahtiar Janan, Redi Eko Prasetyo, ada Ruli Fabrian, ada saya. Itu orang-orang yang pertama kali lihat-lihat buku dan kemudian yuk bikin yuk nah mereka adalah bagian dari itu. Lantas kemudian ada nama Bujana yang akhirnya mau, setelah saya rayu-rayu akhirnya mau, iya deh gitu. Kan saya bukan pemain gitar, saya bilang gitu. Untuk pegang dawai, kalau tiba-tiba saya pegang dawai kan aneh. Buat dewanya gitar itu di Indonesia hari ini kamu. Jadi tolong wakili ini Borobudur ini karena dawainya luar biasa. Akhirnya Bujana di tahap selanjutnya mengawal. Kemudian ada nama-nama, ada Febri, ada Ganzer, ada Argo, pada saat itu juga ikut membantu. Terus setelah itu kita tampilkan di Lumbini untuk pertama kali, ada Raihan Sudrajat, ada siapa namanya, si John Aris, ada AA, waktu itu yang main Redi, ada Ali Gardi yang pertama kali membuat dummy 3 alat musik itu. Ada Mas Didik Nini Towo yang ikut menari pada saat itu. Masuk tahap berikutnya lagi ada Mas Purwacaraka yang kemudian mensupport finansial, pemikiran dan lain-lain untuk pengadaan seluruh alat-alat itu. Masuk lagi tahap berikutnya ada Mas Bintang Indrianto yang kemudian membantu mengaransemen dalam proses setelah alat itu jadi. Ada Hartok luthier yang namanya luthier itu pembuat alat musik, itu berjasa juga untuk membuat skala tekniknya dan lain-lain. Terus masuk lagi musisi-musisi, ada Jalu Pratidina, ada Muhammad Saadsya, ada itu Mas Bintang juga masuk waktu itu. Udah tahap berikutnya. Tambah lagi ada Iwan Wiras, ada Rian Panggabean, ada Faris Alwan Aceng, ada Caka Priyambudi, ada Ronald Lisan, ada Kiki Dunung, Tovan Irianto Siswadi, terus kemudian ada Vano dan teman-teman yang lain. Yang kemudian itu menjadi 33 orang yang main dan kemudian akan menjadi 40 orang yang main dalam bentuk orkestra. Dan banyak lagi yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi mereka menaruh energi dan kontribusinya di dalam perjalanan Sound of Borobudur. Dari awal pembuatan Sound of Borobudur sampai 5 tahun sudah berjalan, berapa sih karya yang sudah dihasilkan? Ada 12 komposisi yang sudah direkam, terus kita juga sudah bikin 3 video klip,
Terus ada suami saya yang tidak pernah bosan untuk selalu updating video, data semua dalam bentuk digital, dan itu terus menerus. Dan apa yang kami sudah lakukan ini hasilnya ya tidak hanya komposisi saja, tapi juga banyak aspek yang terjadi. Ada bentuk, ada roadmap, ada rute, ada skema-skema kerja dan lain-lain. Jadi Son of Borobudur udah bukan cuma musik gitu. Jadi dia sudah memang bergerak, dia menjadi movement yang akan menarik gerbong-gerbong kegiatan. Dari 12 karya yang sudah dihasilkan oleh Son of Borobudur, mana sih yang menurut Mbak I itu paling menarik atau paling memiliki kisah yang berkesan di hati? Oke, komposisi pertama yang dibuat oleh Son of Borobudur, melodinya dibuat dan diaransemen oleh Dewa Bujana, lirik quote in quote, lirik saya sebut lirik karena itu ditaruh di dalam lagu, itu datang dari saya. Judul lagu itu adalah Padma Swargantara. Dia sebetulnya semacam kayak chanting, yang chanting itu berada di dalam kepala saya, berputar-putar tanpa saya mengerti itu artinya apa gitu. Ketika saya duduk diam di Bukit Dagi pada satu malam hari dengan puncak stupa ada di bawah. Itulah yang kemudian menjadi isian dari lagu Padma Swargantara, dan lagu tersebut adalah menjadi lagu tema dari Son of Borobudur. Itu luar biasa sekali lirik itu gitu, karena ternyata begitu dibongkar isinya adalah bahasa Pali campur bahasa Sanskerta yang kurang lebih pesan. Akhirnya saya googling gitu, ini apa artinya ya, ini apa, saya satu-satuin. Ternyata kesimpulannya dari pesan itu adalah kasih karunia yang tertinggi yang merupakan seperti cakra payung ke 8 penjuru angin, menaungi banyak kegiatan, menaungi kehidupan di dalam berbagai tindakan-tindakan manusia. Dan kasih karunia yang tertinggi itu harus dibagikan kepada setiap orang. Tidak boleh pilih kepada siapa kita membagikan. Bagikanlah selagi memang bisa dibagikan, dan itu harus nyata menjadi sebuah tindakan. Mungkin bisa dinyanyiin sedikit biar sama teman Dadi juga. Jadi Meta Cakra Sunnapata, Meta Cakra Somnaparya, Meta Dhamma Somnaparya, Meta Caurya Somnagra. Oh Mbak I, benar nih dalam waktu dekat akan ada konferensi di Borobudur tentang Son of Borobudur. Iya. Mungkin bisa cerita sedikit tentang acara tersebut. Oke. Jadi yang Juni ini adalah rangkaian dari seminar sebelumnya. Seminar sebelumnya itu tanggal 7, 8, 9 April kemarin dengan judul Borobudur Pusat Musik Dunia. Nah, yang Juni besok itu sudah masuk ke International Conference yang merupakan bagian dari acara resminya pemerintah melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif untuk 5 DSP atau destinasi super prioritas. Nah, nanti International Conference ini ternyata juga menggandeng Son of Borobudur sebagai pemilik program. Jadi akhirnya Son of Borobudur bekerja sama dengan Kemenparekraf, dengan Kompas Group, gitu ya, dengan VCO yang ditunjuk oleh kementerian dan komponen-komponen masyarakat yang ada di dalam kawasan untuk menyelenggarakan dan mensukseskan melancarkan acara International Conference tanggal 24 Juli. Judul konferensinya adalah Sound of Borobudur Music Over Nation. Ini yang kemudian yang tadi
saya bilang bahwa dengan alat musik ternyata kita bisa melintasi satu bangsa dengan bangsa yang lain, karena musik merupakan alat yang paling cair dan alat yang paling indah untuk berkomunikasi dengan bangsa-bangsa lain, walaupun kita secara verbal tidak bisa ngobrol karena bahasanya nggak ngerti. Tapi kalau kita main musik, kita ternyata bisa melakukan sebuah kolaborasi yang indah gitu. Jadi mudah-mudahan nanti tanggal 24 silakan, karena konferensinya adalah hybrid, jadi online offline, karena keadaan pandemi ini kita tidak bisa mengundang orang sebanyak-banyaknya, sangat dibatasi untuk peserta yang offline. Tapi untuk yang online kita buka selebar-lebarnya untuk bisa diikuti oleh siapapun saja yang memang berminat mengikuti International Conference ini. Rencananya yang akan bicara menjadi narasumber, mudah-mudahan ini lancar terlaksana, adalah Profesor Emerita Margaret Joy Kartomi, seorang etnomusikolog dari Monash University Australia dari Melbourne. Kemudian ada Mas Adi MS dari semua orang ngerti ya di MS siapa. Dia adalah konduktor, musisi, arranger dari Twilight Orchestra. Kemudian ada Bapak Tantowi Yahya, Duta Besar Indonesia di New Zealand dan Kepulauan Pasifik. Kemudian ada Profesor Baikuni, beliau adalah pakar pariwisata dan geografi. Kemudian ada Bapak Amin Abdullah dari Kemenparekraf, beliau adalah direktur musik dan seorang etnomusikolog juga. Terus ada 2 pembicara lain yang akan ditentukan kemudian to be concerned. Gitu. Jadi kita akan melihat Sanak Borobudur sebagai Sanak Borobudur dalam posisi strategis sebagai alat diplomasi budaya. Dan apa faedah atau kebermanfaatan Sanak Borobudur dilihat dari pandangan orang dari luar kepada kita. Karena kalau berhasil ini bisa menjadi salah satu alternatif destinasi yang intangible adalah soundscape. Jadi ada bentang bunyian Borobudur itu, dan bagaimana impactnya nanti terhadap kawasan sebagai destinasi super prioritas. Terima kasih Mbak Iwi buat waktunya yang sudah diberikan kepada kami. Sekian obrolan kita malam ini. Semoga bisa bermanfaat buat teman-teman Sejati. Selamat malam, salam Rahayu, Namo Buddhaya. Salam Rahayu, Namo Buddhaya, Sadu, Sadu, Sadu.